Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer srid akini, anda akka d-tettwalim ar deffir-i timlilit gar la JSK akk d terbaɛt n Muludya n Lezzayer, attan di dqiqa tis 28 neɣ tis 29, nezmer ad d-nini tis 29, anda ar tura tarbaɛt n la JSK tekcem-d kan, tewwi-d iswi amezwaru, iswi amezwaru i s-isemḥen akka teddomini cwiya, meɛna mazal Muludya tettuɣal tebda tetturganiz iman-is. Iswi yewwi-t-id, bien sûr, ad t-id-nesmekti, d Mwaki i d-yewwin iswi-yakini, isi ar tura akkagi tarbaɛt n la JSK mazal-itt yiwen ɣer ulac. Llant-d des occasions nniḍen, malheureusement, tarbaɛt n la JSK ur tessaweḍ ara ad d-tuqem, ur tessaweḍ ara ad d-tawi iswi nniḍen. Wama tigi, attention, un tir mebɛid, ttagadeɣ les tirs-agi mebɛid, yeɛni ḍerrun-d akka i la JSK acḥal d abrid, les tirs mebɛid ttaɛren i la JSK. Donc, Mwaki yewwi-d iswi amezwaru di dqiqa tis 7. Ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ tarbaɛt i d-ixeyyer Buzidi bac ad d-ikki ass-akini. Wid i d-ikecmen, c'est un corner n Lmuludya, dégagé la défense, c'est une bonne chose. Donc, wid i d-ikecmen d Ḥadid, d Les Bois bien sûr, Geṭṭal, Ben Zayed, Suyad, Suyad donc yuɣal-d, Buḥkak, Maɛṭellah, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Buɛalya, Mwaki akked Rajam. D wikini i d-yekkan deg uḥric akini amezwaru, deg uḥric amezwaru n temlilit, c'est-à-dire la première mi-temps. Donc, surfet-iyi kan ad d-kurijiɣ dihin le score-ina. Bien sûr, le score, surfet-iyi, ilaq ad t-id-kurijiɣ, bien sûr, puisque la JSK terbeḥ akkagi tura yiwen yiswi ɣer ulac. Sɛiɣ un problème cwiya di le système akini d'exploitation i xeddmeɣ. Ttilin-d akka tiswiɛin iɣeblan, anda yettili déblocage, ttfasent les données, donc surfut-aɣ ma yella tiswiɛin, hata ikcem-d uvirus neɣ d acu. Donc, ad t-id-rectifier, u ad d-rnuɣ belli d Mwaki, Mwaki, donc, but, ad d-axem au pluriel. Voilà. Mwaki. Mwaki à la 7e minute. Donc, à la 7e minute d Mwaki i d-yewwin iswi amezwaru i si terbeḥ akkagi la JSK. Voilà, donc, nniɣ-awen-id wid diɣenni ara les remplaçants i d-ihegga, ihegga-d Mejadel, Gemrud, Bumecra, Ɛlili, Smajlajik, Uld Ḥemmu akked Nayet Salem. Donc, Mass Buzidi ixeyyer-d tarbaɛt i nwulef, tura nwulef tarbaɛt akini tetturar, d ayen i tt-istabilizin lḥaqiqa. Il y a une équipe type tura n la JSK, hein. Il y a une équipe type, mazal kra ad d-kecmen, ad d-ffɣen, c'est comme ça. U diɣenni tiswiɛin, nesla-yas iḍelli d acu d-yenna Mass Buzidi, tiswiɛin d imyuraren i yeṭṭalaben bac ad ffɣen, xaṭer ɛyan. Donc, ilaq s leḥder aṭas leḥwayeǧ, s leḥder ara tent-ijjiren usleɣmay, ara tent-ijjiren diɣenni les joueurs. Acku ɛyan, ṭṭalaben bac ad ffɣen, xaṭer ẓran ur zmiren ara ad d-rnun kra. Donc, voilà, timlilit gar la JSK tetteddu akkagi, yiwen iswi ɣer ulac i terbeḥ la JSK, dima d dqiqa acḥal akkagi tura, ad beddleɣ nnwaḍer, dqiqa tis 33, tarbaɛt n la JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà. C'est un coup franc pour waqila Lmuludya, neɣ xaṭi, yeffeɣ berra. Donc c'est un corner, c'est un corner akkagi tura, i teswiɛt akini. Voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma ad d-tinim d acu i tettwalim di temlilit akini. Timlilit akini atan tettɛedda-d di tiliẓri tis setta, donc la sixième chaîne, tin umi qqaren Ccubaniya, neɣ la jeunesse. Ma tebɣam ad d-twalim timlilit akini, rzut ɣer la chaîne 6, la chaîne 6, bien sûr, tmurt-nneɣ, tmurt n Lezzayer, dinna i d-tesɛedday temlilit akini. Tura kan, c'est un corner dangereux, cahadni dangereux. Yeqwa lɣaci, yeqwa lɣaci, qwan, ah, bah, bah, c'est bon. La défense, ça va. Tdafaɛ, nettwali tarbaɛt n la JSK pour la première fois, atnad xeddmen lxedma lɛali, ttdafaɛen tura imyuraren, mačči am zik, llan wid iberrun imeẓẓuɣen-nsen, ur sen-id-tuqiɛ ara. Tura ttdafaɛen mliḥ ɣef terbaɛt-nsen. C'est, nwala-t, un état d'esprit ibeddel complètement, ur neẓri ara acuɣef. Ilaq yiwen ad ixẓer mliḥ acuɣef i d-yella wayakini. Acuɣef, mi d-yewweḍ Buzidi, ibeddel akk l'état d'esprit. Anda imyuraren, kul yiwen yettazzal ad yelɛeb, yettazzal ad yeṭṭef abalun, ad t-idistribuer bien, ma yezmer ad iqeddem ar zdat, ur ttḍeggiɛen ara aṭas, ur ttdafaɛen, surtout ur ttdafaɛen. Akken qqaren akkenni, il mouille le maillot. Voilà, d wiki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka tura. Ad d-uɣaleɣ imi ara tfak temlilit deg uḥric amenzu-ines, ad d-nawi un point de situation. Umbeɛd imi ara tfak temlilit, ad d-nernu un point de situation. Imahat deg yiḍ akini ad nexdem imahat un direct complet ɣef wayen akkit ara d-iḍrun di temlilit-agi. Nettmenni ad tɛeddi di liser i terbaɛt la JSK tamezwarut, ad terbeḥ, akka ad teqqim akka terbeḥ, imahat ad d-ternu iswi nniḍen, neɣ wis tlata, neɣ wis rebɛa, akken texdem Muludya Wehran. U diɣenni neḍmeɛ ur ttilin ara les dégâts, ladɣa ayen yeɛnan les blessures, imyuraren ur ttblisin ara. Ad tɛeddi temlilit akken iwata, d ayen i nettmenni. Ur ttilin ara les avertissements, ur ttilin ara, amek i s-qqaren diɣenni, les risques de carton rouge, neɣ ma yella urar n diri, ladɣa tama n la JSK, akken teẓram les suspensions, voilà, d wakini kan ara d-nini dans l'immédiat. Ad uɣaleɣ ɣur-wen, tettut ara ihi, match télévisé di TV6, ma tebɣam ad truḥem ad twalim. Imi ara ifak weḥric akini amenzu, attan dqiqa tis 36, gar 10 dqayeq, ad d-nuɣal, ad d-nawi yid-wen un point de situation, neḍmeɛ ad d-ternu iswi nniḍen la JSK. Voilà, d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ akkagi di le direct, neɣ les commentaires akini en direct. Nsemma-yas les commentaires en direct parce que c'est pas en direct, on n'a pas le droit ad d-nawi les images claires et nettes n l'ENTV, ur tent-id-ndiffuzi. Nxedem-d akka un écran ar deffir bac ad d-twalim, c'est pour, mačči bac ad d-nawi ttṣawer-nni, donc c'est pour commenter. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, imi ara tfak temlilit deg uḥric-ines amenzu, ad d-nuɣal, ad awen-id-nawi d acu i d-yellan s yir yimir. Tanemmirt-nwen. Pour le moment, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Attention, Lmuludya atan ad xeddmen lmeǧhud-nsen bac ad d-uɣalen, mais ça va être difficile. Voilà. Voilà, ça va, la JSK tesɛa une bonne défense. Ad tɛeddi, voilà, tesɛa une bonne défense, c'est bon. Donc, akkagi, taggara yid-wen, di taggara n uḥric amenzu, ad d-nawi un point de situation, bien sûr, ɣef wayakini.